Oras madihita salut na salom. Adorang suta mulai perminggota. Adong nalaho si pasahaton. Na parjulu. Sidung makatidaku kaporsyaon. Kur ama paradiso markur. Na paduahon. Sidung tikting. Kur ama huria markur. Nang mulat tama parminggota di manugoton artang yang nahohom maita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji matuhata marhite edde nomor 20 ayat sada rodi ayat 3. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadian na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Luluhon maahu ali debata, jala perbadahon badakku dopak bangso na sodaulat roha, say palua maahu sian bawa si ulahon si pauto-oto dohot hajek kelon. Ay hodo debata haroroan ni haguguku, togos mahati goranmu dohot hati goranmu dohot tuakka na manugu ahu. Pataru ahu tu dolok habadionmu dohot tu ingananmu. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami na di banua gijang para siroha na sumurung. Namadok mauliate mahami tuho sian nasa rohanami. Ala dilehon ho anakmu na sasadei tu hamatian humokopami. Asaw nang mago na porsia di ibana. Alay asa hanguluan na saliling nililing na dindasida. Tatak mahami ale Tuhan nami di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nagawi habadiaon dohot hati goran di hami. Say sesa madosa nami saluhut na ala ni pilihan na sundenggan na pinilihon na itu mokopami. Say paeleng mapinggolmu tutangyok kami. Jala asi maroham di hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Amin. Patik dihita di minggutta sadarion imanatar surat di ulaun ni apostel 10 ayat 31 songnom madidok disi. Jadi didok nasi dama hapor seai ma Tuhan Yesus asa malua ho dohot isini bagasmi atong rap mangidogugo mahita tu debata ale Tuhan debata sai pargugoy mahami mangulahon na upar tupatikmi. Amen. Poti madusakta tuado panidibata martangyang mahita. Ale Tuhan dibata amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupahon hasesan ni dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni Roham. Saya asi maroham di hami akan na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesan ni dosa nami. Lehon matuhami todim na badiay, asaw nang ganggu rohanami dia sini roham. Alay asahot marohanami marhapor siyaon laho manggotapon nasa dosa dohot rohapor tibiyot. Asahu pasahat tami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu jalan na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
tapi kima hata baga-baga taringot tu sa hasesani dosata. Molo tungadong manangisi na mardosa. Adong do pangodianat tadiamay. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigorohay. Jalay bana do pardengganan taringot tu dosata. Alain dada hola taringot tu dosata. Doho do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasa ngapon madi di batana di kijang. Amen. Hatani di bata turpuk epistel di minggu judi kasadarion tar surat di Yesaya 40 mamukka maisian ayat 10 di ayat 20 sada. Songonod do hatani Jehovah naung mangalehod dalat di laut jaladalan merlobung di bagasan akka ayat na doras. Nang parwahon dohot hoda parangan dohot parhos rapna pahea nasida dan tarpahesa behe pidom do nasida songon sungguh nang minto. Unang be paingot-ingot tamu akan namasa na jolo jala unang be pikiri hamu akan narobi. Idama bahenak kuma ina baru nonga ponga waktu bernoai tungso tandaon munan mai tongon do tahe bahenak kuma dalan dihangolon akka batang aek di tanok bakal-bakal. Pasangapon niyak ka binatang di ladang maaw akka gopul dohot akka pirong unto ay lehonok kuma aek di halongonan akka batang aek di tano bakal-bakal mangalehon minum bangsokku nahu piliti. Ima bangso nang jadumani yau mamaritawan mamuliaanku songon. Ido sahat na martua makan atau mangeon hatani di bata jalan opeopsa. Amen. Taha tidak ko maha porsiaw tay songon na hina tidak ko nidongan saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah ido amar paguguna suhatu dosan
na tumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di bata Jehovah nasasadeng, imana tinubuhan ni si Maria, nagabi-gabian si Anton di perbadia, adorang suha bubuhan. Ido tuhatta, na tumaun nebirnit, di paumon silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tuban watoru, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul siamun de bata Jehovah, amanai pargugu na suhatu dosani, di sima ibana pai mamulak sugo tutan on, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di todi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sugo daging halak nong mate, dohot dihanguluan na surasuda. Amin.
Horas seloma dihita saluhutna. Tabegema titing namasa di bagasan mingguta sadarion. Titing minggu Judika 3 April 2022. Guarni minggu ta sadarion ima minggu Judika. Doh topik minggu sadarion Kristus do padang situjuon. Napa duahon parhobat sadarion di hari minggu 3 April 2022 boima tajaha di titing. Napa toluhon titing namasa. Naparjolo pelean tujolo. Hobar tu rencana program kerja diakoni sosial huria. Ima nalaho mendukung program kerja diakoni di pabotohon tu hita ruas. Papungu pelea tujolo do hita marhite amplop. Ima di minggu naro 10 April 2022. Di padu permingguan manogot arian dohot botari. Tapasahat ma peliatai laho pasangapon guarni tuhata. Napaduahon partangyangan wilayah. Di hari Selasa dohot hari Rabu tanggal 5 dohot tanggal 6 April 2022 songon nasomal patupaun ni huriata do partangyangan wilayah nama ringanan di garejaon. Masuk pukul 20 WIB. Sialani ni sosoan ma tu sude ruas ni huriata asaria Roma dohoti partangyangani. Ima na ni dohoton ni wilayah Jerusalem, Judea, Kanaan, Sion, dohot Galilea. Jala na makasuhuton partangyangani ima wilayah Jerusalem. Ima ni dohoton ni wilayah Bethlehem, Efrata, Hermon, Jetun, dohot Nazaret. Jala na makasuhuto partangyangani ima wilayah Jetun. Napa toluhon konven Pangula Nagoktiki. Di hari Senin tanggal 4 April 2022 pukul 00 WIB di Patupado konven Pangula Nagoktiki distrik Sapulusia Bekasi ima maringanan di HKBP Setia Mekar Resort Setia Mekar. Napa opaton rapot Dewan Diakonia sedistrik 19 Bekasi. Hari Selasa 5 April 2022 pukul 15 WIB sahat Rodi Sidung maringanan di ruang rapat HKBP distrik Sapulusia Bekasi Sopo Marpikir lantai pitu. Distrik Sapulusia Bekasi patupahon Dewan Diakonia sa distrik Sapulusia Bekasi marhiteon Tim Tabe Distrik, Dewan Diakonia Huria, doho Tim Tabe Huria. Napa limahon, sermon seksi Paropuan. Hari Jumat, 8 April 2022, sermon dohot bona tahun gabungan seksi Paropuan masuk pukul 10 WIB ima maringanan di gereja HKBP Harapan Jaya. Napon parmingguon dakdanak sekolah minggu. Di pabotohon tu sude ruas namar dakdanak sekolah minggu naing patupahon parmingguon tatap minggu tatap muka dari minggu dakdanak sekolah minggu mulai minggu 10 April 2022 masuk pukul 8.15 WIB. Ima maringanan di gereja HKBP Harapan Jaya. Pinangido asa taruhon akan atoras dakdanak nasida laho maddohoti parmingguoni. Bagian papaton parhepengon ni huriata di mingguon boima tajaha di titing. Saldo kas ni huriata per 3 April 2022. Huria dohot diakoni godangna 182 juta 729.335 rupiah. Tu pusat godangna 55 juta 142.667 rupiah. Dana pensiun godangna 8 juta 173.000 rupiah. Tu pembangunan godangna 2 juta 400.000 rupiah. Transitoria godangna 2 juta 50.000 rupiah.
Sarana parkir doho dalan godangna 280.580.720 rupiah. Laos ni sosohom ma tu sude ruas ni huriata asa tagaran ma pelian bulan atabe, pelian permingguan virtual na tatap muka di bagasta nang jaji imat tabe, tuhatama nama masu-masu parhebengon ni huriata. Bagian palimahon, ulang tahun. Torop ni ruas ni huriata nama ulang tahun di mingguan godangna 20 sia halak. Parhalado doho ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hata ni dibata nama dok di 2 Petrus tolu ayat 10 walu. Ailam gaddama dihamu asini roha dohot panadau di tuhata Yesus Kristus sipaluai. Di iba nama hasangapon nang nuaing nang rodi saling lelengna. Songonima titing namasa di bagasan huriata nasa minggon. Mulate ma dihita salukna horas.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramo tiaka ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Hatani debata jami tadi mingguta sadarion minggu judika. Imasian suratnya Apostel Paulus Tuhuria Filipi bidutolu ayat 4b sahat rodi ayat 10 Dengan mata jahajolo marsori sorin au maparjolo tauduti mandon. Ai molo diri pudeba adopsi pangasahonon na di pardagingon dalam mau manian garang dorohaku mangalele huriai sohasurahat di hati goran nasian patik. Saluhutna dotahe huetong harugian tumibakon hamuliaon ni panadao di Kristus Yesus Tuhaki. Alaibana husiako saluhutnai jala horbu-orbu doi huetong asa huomo Kristus. Asa di bagasan ibana ukuna mangkatigoran siang patik. Tungsian napaseon di Kristus lu. Ima katigoran nasian di mata. Nama wajahan napaseon. Asa hutad daibana dohot hagogon ni haheheon nai. Rodi hasa sangar tuaka hapor suhonna. Dina gabe sa pangalahu au dohotibana di hama matenai. Anggiat saat tahu tuhaheon nasian akan mati. Apala nauk sanga hutaku pimanang naung gabe sudenggan. Alai sai hu ea hido anggiat tartakup awi songon naung tinakup ni Kristus Yesus siau. Ale akadoman dan merajuni diriku. Odo tahe hu halupahon na dipudiku hu eahi akana dijolo dopak padangido hu puspus dopa upah hamonangan nasia pajouon ni debata sia gijang di bagasan Kristus Yesusi ima sahat ni pajahota ai molo diripudeba adopsi pangasahononna dalam mau manian Ninda Apostel Paulus. Kalau ada orang lain menyangka bahwa dia dapat menyombongkan diri karena hal-hal lahiriah, aku lebih lagi. Ini kritik tajam. Sada kritik nama cek koras itu tudon. Napi nasahat ni Apostel Paulus. Tu halak na mangguari dirina si boto surat, ahli-ahli Taurat, halak parise, halak nasay makasogohon barita taringo tu silangi, halak nasay yolo mangodam pabiar-biarhon manutung gereja, roh Apostel Paulus nung ngasianiau. Dido ibana songonon, ala gabi madabu tu gijang ni roha do sombong rohani do halak jauh di hati hai. Au ninaibana lebih dope lebih taat dari anda semua tersunat di hari pawaluhodo sesuai itu aturan adat ni ala Yahudi ugamona siap bangsa Israel dada holani marga Benjamin halak Heber tubuni halak Heber halak Parise mangihuton patik. Dada holani dope. Garang dorohaku mangalele huriai sohasurahan di hati goran nasian patihi. Menganiaya jemaat Kristus itulah yang saya lakukan selama ini karena saya begitu setia terhadap agama saya nindaibana. Ala ni fanatisme na berlebihan sudah
ugamo terutama ugamo Kristen da baru tubuh hati hai dihasogohon ibana. Karena itu harus di bumi hanguskan, tidak layak ada di bumi ini. Alani dakso nang rohana mabigi molo adong na beribadah, molo adong na marpungu, molo adong na martangiang, na makaporsayai Tuhan Yesus dakso nang rohana salelik so di pusa ibanay imaulonna. Dan alani na perjahat ibana sasitong na manak pembunuh perampok daw. Ala na merasa do ibana agama saya ini yang benar. Sangat-sangat radikal, ekstrim. Jala masa do hati hai molo tabigedo Stefanus halak namate martir parjolo na setia sampai mati alani Kristusi jala pola didangguri bana doho batu sahatu namate na manguluhon peristiwa hamamate ni Stefanus yang memimpin pembunuhan itu adalah Saulus yang kemudian bernama Paulus. Bangga situ tudo ibana moloboi songoni di patupa. Seakan-akan nung di dalam ibana benani dok ni patihi. Apa yang dikatakan oleh hukum Taurat, apa yang menjadi tuntutan agamanya sudah dipenuhi dengan baik. Itu menurut dia. Hal puasa seperti yang terjadi dalam umat Israel, dia setia melakukannya. Semua hukum-hukum Taurat, adong 610 tolu pasal setia doibana mangulahoni. Apakah dia sudah memperoleh kebenaran? Tidak ada. Ala odo kritik na tu sudah sepanjang sejarah ni Portibion. Mulai dari zaman pada Nebaruon. Ala saya toktong do adong na makasogoho barita nauli ada toktong adong na makasogoho silangi. Doho na palealeaho paururuhon. Adong main nadidok na ada jin dan segala macam yang Allah orang Kristen beranak dan lain sebagainya. Songon na di paururu. Lobi siani Apostel Pauluson. Lebih daripada itu. Tidak pola longang rohata mulu adong na menutung gereja. HP dak sedelileng lai pitor porsea museibana di Kristus Yesus songot jusuk roni gudang. Ale dak pola saya tabukai. Unang ribut. Karena Tuhan bekerja luar biasa sekali tanpa ada yang bisa duga. Dak ngadok kalak nama kaporsiai. Boy si Sauluson mengalami perubahan 180 derajat. Baik secara hukum, belajar hukum ibana, filsafat, belajar filsafat, guruna natar barita Profesor Gamaliel Hatihai, jala ibana pe nama Cepistar diakui ke penguasa do Hapistaron na Hatihai. Memang sungguh luar biasa. Alai disadetiki songon nauk tabotoi. Ngaditio ibana be surat kata beleceon. Aladong di Damaskus, Damsik. Halak Kristen marpungu di san, halak Kristen na somabiar di hona teror, tu si maro si Sauluson, mabuah senjata, mabuah doho akka parangan akatetara, laho mamusai. HP di tonga dalan, roh suara siapa nuagijang Saulus, Saulus, isedo nani leleamu. Hola suara ido. Anggona salelengo dihasogoh dang adong silangi dang adong toho Yesus. Mate jalan mulak mangolu manaik tu banua gijang dang adok toho yunak persia hamu di sini na alai nuaing ro suarai ro to hatta Yesus madapot tonibana pitor gadap. Seketika itu dia menjadi buta pitor mabitung goibana. Niadak sedia leling nama pitungi tidak buta permanen, alai nama pitungi si malolok pardagingonna, pitor mernida mata ni haporseaonna. Dungi dibereng ibana ma ise do ibana tupudi dung porsea di Kristus Yesus.
Di ida ibana ma ise doa una jolo. Di do ibana ma bana huetong parutungan yang selama ini saya banggakan, yang selama ini bahkan sudah jatuh kepada kesombongan rohani, tidak lagi memberi kehidupan, tidak lagi pro kehidupan, justru mangodam halak pabiar-biarhon dibereng ibana ngolunai bah skubalado HP au didok di hata bataki di bibeltai orbuk. Hata Indonesia diterjemahkan sampah. Anggo hata selina skubala, lapatan di skubalana di pahalus namai terjemahan nai. Anggo surat naon tu halak Filipi skubala ima kotoran. Luar biasa situ tuh. Apa yang selama ini dia banggakan, dia sombongkan. Alani donuain kritik tu sudah, namun coba secara ekstrim atas nama agama, pabiar-biarhon atas nama agama merusak rumah ibadah, membakar rumah ibadah. Amang benar Tuhan seperti itu. Tuhan menginginkan pembelaan seperti itu buat dia. Tidak. Lo bisiani au ngahu ulai. Tetapi saya bertobat karena Kristus. Ternyata yang saya kerjakan selama ini skubala, sampah. Ini luar biasa sekali. Alayati behado boya dok kita kariste songoni. Terlalu fanatisme. Sehingga apa yang tidak dalam satu gerejaku dianggap lawan, musuh. Apa yang tidak dalam satu kelompokku dianggap lawan atau musuh. Manang boy do songoni di parsauran. Gabe mekilala tumi bos saya lebih lagi, lebih pintar, lebih kaya, gumodang go pertakku sianartam. Atik beha makilala ubadia duau lebih saleh dangi botwani manangaha. Atik beha boy terjadi songoni. Namanada Kristus, pajupa doho Kristus harus mengalami perubahan sebagaimana Rasul Paulus di sini. Alanima molo di dokibana kubereng ngau na jolo. Nuaing ditakup Kristusi di lehon na marga imahanguluan na saliling-liling na. Dungi pitor diuduti do musay surat nai. Molo dibidu 4 ayat 4 marlas ni roha mahamu toktong. Hulahi madok marlas ni roha mahamudin daibana. HP taboto doa kamanginang. Nga taboto be. Holanak kasih tahu no di perdagingot don waing dia do ibana. Anggona baron ibana do na mangalele ibana do na riodam nuaing piga hali ibana di pusa pola nang mate-matene ngahian naung dietong ibana mate. Piga hali ibana keluar masuk penjara. Anggo di rohani portibio di rohani akan nama kasogoh barita nauli mabiar mahalak karisteni dang adong bena porsea. Mabiar ma apostel Paulus dangolowe parjoram maibana madok dukui hutok Kristus harugia do imado honon nanian hape daong justru di do ibana Kristus do hangoluan diau jala laba nang hamatean Bibel tahun pada nai baru adong 27 kitab buku hampir satonga naginuriton ni apostel Paulus doon inspirasi na dilehon to di perbadiai panorangiot tu ibana ilham dari Roh Kudus hampir satonga sian ibana doi mangguriton 10 tolu jalap hampir sude hampir siap penjara doi ibana manuratoni Molohya hita mamereng ala noaing gak bisa ada ikon situs di holiday to Israel. Adong gue penuaing dipelihara
dirawat penjara, nahya Paulus di penjara. Badangnya tu sabe tidak manusiawi. Songon naswadonggo dangaung jedela itoru do. Tetapi dari situ dia berkata, memberikan penjelasan yang luar biasa. Manogihot parutungan nai tua nai daktar sirang ni manangaha beau ala pakokopon ni Kristusi. Dungi diarahom makan atoropi. Asa sude madok ale todiku eahi mana digijangi. Ale todiku jalahi masurgo nasonagi anggo di tanoon tinggal honot tado tang madok nasorikot alai adong si tatapon tuari marsogut asatakas Jehovah si parmahak kita. Jadi dua hukuti naking ebdeniama paradison do ama huria so namar saringar suarai anggo minggu narotok seksi parupuan mamuse marede pitur malapak do marsaringar suarai jalai do turpuhon siani do demunai sejamitan waingon ale to diku ea himat jalahina di surgui anggo di tanoon dinna nak piadok kasonangan hamudo macuarahoni parsatokin do salpu do dang madok nasorikot alai betah dinna anggo di tanon pos rohamu Jehovah do si parmahan di patongo do hita nakpe di parmaraan nakpe mamolus rura linggoman ni hamateani omana marga situtu dungina mangihut di do ibana odo taheh ninda ibana huyahi na dijolo do pak padangi do hupuspus upahamonangan huhalupahon na dipudiku sutuk salam mangatusi hita ala terbarita do hatani Presiden Soekarno ate jas merah jangan sekali-kali melupakan sejarah. Apakah maksudnya kalau Apostol Paulus mengatakan aku melupakan apa yang di belakangku, apakah itu meniadakan sejarah? Tidak. Alaina nidok najok nai HP kita tersabat. Kita terhalang oleh masa lalu, tertekan, terjorat, terikat pada masa lalu. Apakah itu karena penderitaan? Adong dona terjorak di masa lalu alani penderitaan, adong do huboto sada ina nama balu ya satahun ganu pari saya itu matangis dang mulau-lau di pasoboy anak kona saya itu matangis saya lau tu kuburan di amat tanai ala gotak dihilala dang adong beon ala mau Tuhan mungkin alani holong nggak mau tua matai songgok parmodinga terikat di masa lalu. Gabi maul mamerek tujolo, alai di pakuling itu hataido muse di lehok katorangan tutodina gabi boy dirgak. Ina tahun manatap mangiahi tujolo. Boy do jut niroha, hosom niroha, diari nasal putong tarbuah-buah sahat rodin waing. Pangabati doi, sahabat doi dihita, gabi boy tubuh dendam. Dak sonang rohana mamereng ibana mekel, dak sonang roha salileng mamereng ibana mardohar ulauna, demak rumah tanggana, dak sonang juk roha, karena masa lalu. Boy dolas ni roha kahasonangan nasal pui. Gabe sabak dihita terikat akan masa lalu saya toktong mamereng tupudi boy molo post power syndrome di ilmu psikologi boy do gabe jorak bisa membahayakan angguna jolo au pejabat songono saido diingo atong
aleduk pensiun, tong terbebuani. Alai gabe mania ate-ate tidak bisa mensyukuri kalau dia sudah pensiun ada berkat yang luar biasa. Ini juga bisa terjerat akan masa lalu. Apostol Paulus sudah nahuetong parutungan dang be huhalupahon. Yang hal-hal negatif yang menghambat saya untuk mengenal, untuk berlari fokus kepada Yesus Kristus. Huhalupahon. Di baheniba nama perbandingan songon seorang atlet pelari. Pelari setiap sepersekian detik sangat menentukan. Ketika berlari menuju garis finish harus fokus. Unang manir paktu birak tu siamun gabe boy di diskualifisir gorna. Nak pemarlojong ibana nadumoras parlojongonna dia lebih kencang lari tetapi dia tidak akan pernah dapat juara. Kenapa? Karena sudah lari dari jalur. Sada. Paduahon molo marlojong holam manaili tupudi, mamerek tupudi, dia akan kehilangan waktu, momentum yang sangat berharga. Dungi di patudus mai. Dan sejarah yang harus kita lupakan. Tidak. Ada banyak sejarah yang memang harus kita ingat. Songo sejarah bohau jongjong garijaun nang belupa honotai ya ke pendahulu itu bagus. Aledang boy tarihot di masa lalu sehingga kita tidak bisa bergerak. Mangiahi tujolo nang arsak pei nang jutni roha pei nang hosom pei dao dopa padangi mahu puspus dopa upaha monangan naung pinaraden itu hatta atong di do apostol Paulusi. Nang adong beboy mga batiaw. Nang buy be. Nang ngarsak, nang hamatean, nang dia penina. Apala di minggu judikaon, luluhon nau. Berilah keadilan kepadaku. 2 minggu, adorakso haheheon. Palmaruma ari minggon, mare-mare. Alai, pitor hamamate nama dungi, Paskah. Dipaingot, bahwa kita sudah dibenarkan. Molo judika somalna istilau di pengadilan doon. Di pengadilan yang sudah terdakwa, tersangka dan akan divonis hukuman, alai moloro ketua pengadilan dengan ini segala macam Anda bebas, adong gerasi. Anda bebas murni dinna songoni mahitaon. Di pengadilan Tuhan Allah kita semua berdosa. Sada Yohanes sada ayat 8 doho ayat 10 sotung tadok dang adong dosata pargabus dohita molo tadok dang adong dosata nitna. Alai judika debata mangalehon keadilanna secara terbalik. Ini benar-benar kita yang salah dibenarkan. Itu hanya ada dalam keadilan Tuhan. Diaka na porsea di ibana. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan. Pala di minggu judika sadarion. Ipakulingi hohami marhite hatam barita taringo tu apostol Paulus naung tinaku mugabe porsea diho sian silele huriami. Kami memeritahon barita nauli sahat ro di ujungna. Satia ibana. Dopak kodang adong be mangabati nangarsa nang hamatean. Holongmu pakokop mi ido ditiup ibana di parlujungonna. Patau mahami mangulahon hatami Tuhan. Maka porsiai sian nasa roha gogo dohot pikiran nami. Asa unang lalap pami. Diaka arina salpun namang ngebati. Gabi tersabat tami hinorhonni aka jutni roha. Aka arsak dohot aka hosom dohot lana asing. Alaya sa dopa padangi hutuju hami. Dopa upahamo nangan napi nasahat ni anakmu Yesus Kristus. Diaka na porsea diho mauliate matuhan di barita nauli di hatami.
Naung parsidohot tami parjabar di surgo hasonangani. Asatung takas parlujongon nami di bagasan hapor siaw mangihutoko. Pasu mahuriam. Pasu saluhut ruas ni huriam. Maka yanakon nami. Na mangadopi ujian di aka tiki-tiki na parpudio dohot di aka tiki na mangihuton. Say lehon bisuk Tuhan. Songoni nama sihol. Di parkarijuan na so dapok karijo do pesay patongon ali Tuhan. Dohotak kaya na kon nami na untuk umur na marhasohotan na so dapok sirokap na. Tuhodo hami Roma porus na mangaleho na kasirokap na mabiar midaho. O debata jahubanang diganup rumah tangga na makasih holi hagabion ni ianakon. Pos dorohanami Tuhan. Uli ditikina si pasahatomu di tonga-tonga di rumah tangga unang lo asadong siat tonga-tonga nami nama dabu tu padelean tu warsak ni roha saya ramoti sudeh akan nama balu pe akan somarama somarina saya si maroha mali Tuhan pasu manang akan nama rulang tahun saya paingot tami toktong mama kiari-ari ningolu nami najepekon laho pasangapoko jalo matangiang sobanami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namamu
tatang yakoma peleata martang yang mahita. Ali de batama nami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehol-lehon nadinggan dohon nasauli basa namoliutus. Upasahat tami masian nani lehom mitu hami pelean nami tuho. Sai jalo megabe uap nahucus di jolom. Pasu-pasu mejalara-moti asa huparhasiah kami peleanon patibulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami godang ni si lehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaumu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namardo satu hami, una kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim.